No nii, tere kallid sõbrad, nüüd on minu seiklus avanud ja olen tegelikult just praegu ületamas Riia piiripunkti, näete, siit sõites. Ja täna hommik algas väga mõnuselt, ärkasin hommikul üles, sest tegelikult juba väga uniselt peast tuli kõne TV3-st, kus pidime kohtuma juba tunni aja pärast, nii et siis kiirelt asjad kokku, tussi alt läbi ja olin juba tee ääres. Ja kõik toimis minu jaoks nii kiiresti, aga samas oli ärevus sees ja üli lahe kõne on sees. Nii et väga mõnus. Sõbrad olid mind ära saata, suureid täh neile ja suureid täh ka toetajatele tänu kellele see üritused see teoks saab. Ja peale saime tegelikult täitsa kiiresti. Ma arvan, et üle 5 minuti ei läinud, kui ühed väga lahed, et Riiast pärit ärimehed mu peale võtsid. Ja sinna ta on ka ütleme tere teile. Hey guys, say hello! Hi! Ja tänu nendele saan ma nüüd otsa Riiga ilma igasuguse vahepeatuseta ja loodame, et kõik sujub. Riias ma juba saan kokku ennevalt kokkulepitud türukuga, kes näitab mulle natuke Riia linna ja pärast seda on see nööbima Riias natuke väljas esmajas. Nii et ma hoian teid ikka kursis ja olge tublid. Kui ma nüüd põnevad üritused on, siis ma hoian teid jälle uuesti väikse sissekande ja kindlasti saate õhtul vaata ka TV3-st. Nii et kohtumiseni!